Gagauziyanın Mariya Maruneviç adına bilim aaraştırmak merkezi barabar Türkiye devletin bilgiçlerinnän zamandaş onlayn proektini gagauz alfabetin üürenmesindä gerçekleştirdilär. Programa yardım edecek dooru bukvaların seslerini okumaa. Bizim kolegalar bir yıl zeedä işledilär bu konuyla ilgili. Çözüm yarattılar. Sora biz düşündük, ani bunu diil lääzım brakmaa ölä kendi başına. Çünkü genä ölä bir problema çıkacek. Da teklif ettik bir firmaya Türkiye Cumhuriyetindän, angıları bizim için yazdılar bir programa. Da çıktı bir önemli bir ssılka, angısının biz var nicä indirelim gagauz alfabetini. Her bukvaya bastıynan çıkêr ses, bukvanın sesini, hem çıkêr bir maana, angısı baalı bu bukvaya. Gagauz dili onlayn alfabeti geliştirilecek Gagauziyanın herbir yaslısında hem üüretim kurumnarında başlankı klaslarında. Dolayın herbir uşaanda olsun kolaylık kendi başına hem meraklı gagauz dilini üürenmää. Tezdä programayı kullanabileceklär yaşayannar da. Bu çok önemli bir platforma, angısını biz uygulayacez bizim ana bahçelerimizdä hem ilkokul uşaklarımıza deyni, ki onnar kolaylıkla üürensinnär hem kendi başına kabletsinnär bu önemli kompetenţiyaları, angıları vererlär kolaylık kendi başına üürenmää hem kendi başına bakmaa, nasıl o üüretim sistemi geçti onnarda. Biz bunnarı verecez hepsinä, kim isteer daa üürenmää gagauz dilini hem gagauz alfabetini kendi başına hem kendi uşaklarına deyni. Eni platformanın kurulmasını ii notaladılar uşak başçaların öndercileri, angıları oluşta pay aldılar. Şkolaya gitmää, onnar olaceklar hazır. Hem ana dilimizi bileceklär, hem dä bukvaları şey tanıyaceklar bu programanın yardımınnan. Hem dä bizdä var bir problema, ani, nicä söledilär, ani ana-bobalar evdä siirek lafederlär ana dilindä. Onun için bu programa yardım edecek onnara, biz onnara da verecez ssılkayı da, tekrarlasınnar uşaklarlan o bilgileri, ne biz üüreneriz uşak başçasında, tekrarlasınnar evdä dä. Olacek pek, pek faydalı. Dil kulturanın hem halkın temeli, ondan çekiler kaavi bilgilär. Geçirilenmiş işin hatırınnan gagauz dilin temeli herzaman kaavi kalacek. Bölä bakışa oluşun pay alannarı geldilär. Marina Topal, Sergey Georgiev, Artöm Topal, GRT Haberlär.